Wali Kota Tegal, Dedion Supriyono, mendapat kritikan pedas setelah seorang netizen mengabadikan dirinya bergoyang bersama Gia Yubi. Aksi tersebut diduga terjadi saat Gia Yubi menjadi salah satu pengisi acara perayaan malam pergantian tahun baru pada Sabtu 31 Desember 2022. Terlihat Dedion Supriyono bersemangat saat bernyanyi dengan Gia Yubi. Rekaman Dedion Supriyono dan Gia Yubi menari di atas panggung dibagikan melalui unggahan TikTok @youth_kk5. Dalam video tersebut, Gia Yubi yang mengenakan pakaian seksi itu terlihat menggoyangkan pinggulnya ke arah sang wali kota. Goyangan Gia Yubi itu disambut Dedion Supriyono. Ia menghampiri sang pedangdut dengan meletakkan tangannya di pundak Gia Yubi. Usai bergoyang, Dedion Supriyono menghindar dari Gia Yubi. Wali Kota Tegal itu kemudian menghampiri lagi Gia Yubi sambil merangkul pundaknya. Saat itu, Gia Yubi tengah menyanyikan lagu Mau Enaknya Aja. Aksi Dedion Supriyono menimbulkan kontroversi. Bahkan, ada netizen yang mengaku sangat malu melihat perilaku wali kota Tegal tersebut. Profil Uci Sucita, pedangdut yang viral joget bareng wali kota Tegal. Sosok pedangdut Uci Sucita mendadak jadi bahan perbincangan di antara warganet. Tak lain setelah aksi joget bersamanya dengan wali kota Tegal, Dedion Supriyono, beredar dan viral di media sosial. Momen joget bareng Dedion Supriyono dengan Uci Sucita terjadi saat konser pada malam pergantian tahun di Kota Tegal, Jawa Tengah. Uci Sucita adalah seorang penyanyi dangdut kelahiran Sumedang pada 28 Mei 1990. Uci Sucita yang memiliki nama asli Suciati Ekasari pernah kuliah di Fakultas Pendidikan Bahasa dan Sastra Universitas Pendidikan Indonesia. Uci Sucita mengambil jurusan pendidikan seni musik dan sukses menggondol kelar sarjana pendidikan. Uci Sucita mengawali karirnya sebagai penyanyi pada 2015. Ia pernah berpartisipasi dalam sebuah ajang pencarian bakat yang diselenggarakan di Korea Selatan. Namun, langkah sosok yang pernah menjadi duta pariwisata Sumedang terhenti di babak 8 besar. Uci Sucita diketahui pernah merilis lagu religi berjudul Na'udzubillah. Dalam lagu tersebut, ia berkolaborasi dengan Cakra Khan, Afifah, dan Rial Doni.